Tere siis ja aitäh konverentsi korraldajatele, minu mõelest see on hästi inspireeriv teema. Aitäh mind ka kutsumas siia ja aitäh, et saadi mulle ka vastu tulla selles suhtes, et mu ettekanne see üsna algusse panna. See põhjus on see, et ma pean ise 12. Minema oma loengut pidama. Nii. Ja ma hoiatan, et minu ettekanne on selle konverentsi võib-olla põhiteeside suhtes natukene või üsnagi poleemiline. Aga hakkan kiiresti pihta, sest aega on vähe. Kõigepealt tahaksingi alustada sellisest minu mõelest kesksest küsimusest ja põhimõttelisest küsimusest, kas igavus on subjektiivne või objektiivne või on ta mõlemat. Teisi sõnu, kas igavus on teatud tunne või kogemus või on ta ühtlasi subjekti omadus. Ja minu mõelest selliste moodsate kultuurirelativistide valitseva seisukoha järgi on igavus üksnes tunne või kogemus, sõltudes selle kogeja isikust ja ootustest ning kultuurilistest konventsioonidest või lugemiskoodidest. Ja kõigepealt juhiksingi tähelepanu sellele, et minu mõelest see on eksitus. Nimelt igavus koosneb nii subjektiivsest kui objektiivsest faktorist, olles korraga nii relatiivne kui essentsiaalne, kuuludes nii kogeja kui kogetava juurde. Igavus tähistab ühtviisi teatud tunnet või kogemust kui ka objekti omadust. Ühelt poolt me tunneme igavust, aga teiselt poolt on kahtlemata olemas kunstiteosed, inimesed, sündmused, mis lihtsalt ongi igavad. Sama seisukohal on ka nii-öelda igavusfilosoof Lars Svensson, kelle järgi ei saa igavust ühemõtteliselt siduda ei subjekti ega objektiga. Tõenäoliselt on niisama õige öelda, et objekt ise, raamat, inimene, pidu on igav ja et see on minu jaoks igav, kirjutab Svensson. Omadus igav suhestub mõlemaga nii subjekti kui objektiga. Ja selle järgi ilmselt oleks võimalik välja tuua ka tunnuseid, mis muudavad kunstiteose inimese või sündmuse igavaks või huvitavaks. Laps ei kõhkle teatamast, et multikas või raamat on igav ja ilmselt ei kõhkle seda tunnistamast ka tavaline täiskasvanud kultuuritarbija. See vastu humanitaaril ja spetsialistil on millegi pärast tihti väga raske tunnistada, et käsitletav teos on lihtsalt mõtetu ja igav. Arvan, et igavuse taandamine selliseks täiesti relatiivseks kultuurist ja subjekti ootustest sõltuvaks on kunstile kahjulik ja ohtlik. Sisuliselt on ju tegemist igavuse kui kunstiteose ebaõnnestumisele osutava tunnuse eitamisega. Kui kunstnikud hakkavadki uskuma, et igavat kunsti kui sellist ei ole olemas, siis võite ise arvata, millist kunsti me saame ja õieti võime seda juba küllaldaselt tänapäeval ka näha. Nii siis, kelle süü on igavus kunstis? Sellise kunstiinimeste spetsialistide hulgas valitseva seisukoha järgi või arusaama kohaselt ei ole igavus kunstiteosega autori, vaid on vaatajaskonna tunnus. Mitte miski ei ole igav kui selline, igavus tähistab vaid vaataja laiskust, süvenemisvõimetust, nürimeelsust, asjatundmatust, valesid ootusi ja nii edasi. Ütlen ausalt, et minu jaoks on selline üleolev suhtumine vaatajasse loomuldasa ebameeldiv või lausa vastik. Olen põhimõtteliselt seisukohal, et kunstiteose ülesanne on vaatajale meeldida ja huvitav olla, mitte vastupidi. Edasi tahaksin juhtida tähelepanu ühele asümmeetriale. Selle vahel, kuidas igavus tajub ja kommunikeerib neutraalne vaataja ja kuidas seda teeb entusiastlik spetsialist. Ja muide rääkides kaasaegse kunsti kriitikutest ja kuraatoritest, siis need on minu arvates kõige entusiastlikumad inimesed üldse. Nii et entusiast ja spetsialist kipuvad või kalduvad selles kontekstis kattuma. Aga see asümmeetria siis. Entusiastlikul spetsialistil minu mõelest on oma seisukoha propageerimisest
märksa rohkem võita kui igavust tundval skeptikul. Igavuse tunnistamine on professionaalses mõttes riskantne. Mööndes, et kunstiteos on igav ja mõtetu, riskib tõlgendaja paljastamisega, et ta ei hammustanud pähklit läbi ja ei näinud teost läbi, ei ilmutanud sellist ideaalvaatajalt eeldatavat tundlikkust või muud sellist. Olles veendunud, et igavus on alati vaataja, mitte kunstniku süü, jõuti 60. aastatel ideeni, et vaataja igavleda laskmine ongi vahend kontrollimaks vaatajate pühendumust. Igavus ühendati siin moraalse imperatiiviga, jättes vaatajad, mitte kunstniku, ennast sellepärast halvasti tundma. Ma ise nimetaksin seda ülbuse tipuks. Lapse või õpilase rolli taandatud vaatajale määrataks siin topelt karistus. Kõigepealt kannatad igavuse käest ja siis veel piinlikkuse pärast, et sul igav oli. Ja siin kohal sõnastaksin ka sellise keskse probleemi minu jaoks. Mitte kellegile peale tillukese asjasse pühendatud snoobide ringi ei meeldi igavust kannatada. Ja tulemuseks on see, et kui kunst on igav, siis inimesed jälgivad kultuuri asemel jalgpalli, huvituvad kulinaariast, räägivad käsitööledest. Kuid edasi, mis üldse on kunstis igavus ja kas ja kuidas erineb igavus kunstist igavusest, igavus kujutavas või visuaalses kunstis igavusest muudes kunstiliikides ja igavusest argielus. Kõigepealt minu arvates on igavuse näol kunstis ja argielus tegemist põhimõtteliselt sama nähtusega. Igavuse mõju on sarnane, olgu siis tegemist korteriühistu koosoleku, kuivikust kunstiajaloolase või mõtetu kunstvideoga. Elisabeth Kuutstein on igavust määratanud kui kogemust ilma omadusteta. Sellise tühja kogemuse mõjuks on kannatus ja vaev. Ja inimesed, kes kannatust ja vaeva hindavad, on teatavasti masohhistid. Samas igavusel on nii argielus kui kunstides erinevaid allliike. Filmi või raamatu igavus on teissugune kui kunsti näituse igavus. Nii võib kujutav kunst olla igav, kuid võrreldes igava filmi, teatrietenduse või romaaniga on tal hoopis väiksem võimalus meid igavusega kestvalt piinata. Me kõnnime igava kunstiteose eest kiiresti mööda, jalutame igavast näitusest läbi ja galeriiuksest väljudes raputame selle igavuse endalt kergendustundega maha. Kogemus on põgus ning sageli ka tasuta, ühesõnaga miski, mis just kui pole väärt, et sellepärast endast välja minna. Teisi sõnu, visuaalse kunsti eksponeerimise konventsioonid tähendavad, et vaataja on igava visuaalkunsti suhtes andeks andvam kui igava romaani või teatrietenduse suhtes. Ja kahjuks võib siin peituda ka põhjus, miks visuaalkunstnikud teevad provokatiivselt igavat või igavat kunsti rahuliku südamega, kui näiteks kirjanikud kirjutavad igavaid raamatuid või teatrid teevad igavaid etendusi. Igav kunst ei võta vaatajalt tükki küljest, ta on lihtsalt igav ja mõtetu. Heatahtlik inimene kehitab õlgu või muigab, et küll issanda looma, et on ikka kirju. See muidu isenest mul oli kihvina, see koer võiks raputada, aga millegi pärast siin ei raputa ovan. Kuid miks kunst muutus igavaks? Siin põhjused minu meelest on sügaval kunstiajaloos ja äärmiselt üldist laadi. Kõigist traditsioonilistest kunstiliikidest tabas modernsus minu meelest just kujutavad kunsti kõige dramaatilisemalt. Ja eelkõige fotograafia leiutamine tabas kujutavad kunsti otsesele südamesse. Ma olen siin kasutanud vahel kujundit, et visuaalse kunsti südames plahvatas tuumapomm. Modernsuse mõju kirjandusele, teatrile, muusikale
pole sellise hävingu ja katkestuse ulatuselt isegi võrreldav minu meelest kujutava kunstiga. Näiteks Sofoklesel ehk ei oleks olnud raskusi tundmaks suures osas ka tänapäeva kirjanikes ära oma kolleege, samas kui üks renessaanskunstniku jaoks kuuluksid Peetri igavuse näituselt kunstikategooriasse, ma arvan, ainult Imad Suumani maastikumaalid ehk. Sisuliselt leiutas 20. sajandi alguse avangard kunsti uuesti ja leiutas selle siis sellise subversiivse, kontrakultuurilise õõnestava praktikana, millel oli seniste kaunite kunstidega üsna vähe pistmist. Kui ülejäänud kunstiliigid naasid pärast avangardi taandumist suurel määral oma traditsioonilise olemuse juurde, siis kujutav kunst mitte, sest tal lihtsalt polnud enam kuhugi naasta. Kuidas see puutub igavusse? Ei saa ju väita, et 20. sajandi algus avangard oleks olnud algus peal igav, vastupidi idee poolest avangard, kui selline kompulsiivse uuendussunniga kunstlausa just kui välistaks igavuse. Ja kanoonilises kunstiajalulises jutustuses ka vastandatakse avangardismi just sellisele traditsioonilisele akadeemilisele kunstile, millele heidetakse ette seda, et ta oli just kui sajandeid jäänud põhimõtteliselt samasuguseks. Minu mõelest selline arusaam siiski on ka mõnevõrra liiga lihtsustatud, nimelt kordus kui selline ei pruugi olla isenest igav. Võite ise ka mõelda, kui mitu korda ta olete näiteks kuulanud oma lemmiklugusid või vaadanud lemmikfilme või söönud lemmiktoite. Kordus võib olla igav, aga ei pruugi, kui see valmistab naudingut ja toimib näiteks sellise korrastava printsiibina. Kui vaadata popkultuuri või laste mänge, siis näeme, et suurem osa inimeste jaoks on kordus kõige huvitavam asi elus üldse. Sama kehtib täiel määral ka kunsti selliste traditsiooniliseks kristalliseerunud vormide kohta minu meelest. Et oleneb, mida korratakse ja kuidas korratakse. Ja sellega ma nüüd nende kahe asjaga ma jätkangi. Mida kunstis korratakse ja kuidas? Kõigepealt siis kunsti ainesest. See sama Lars Svensson on märkinud, et tema jaoks on kaasaegne filosoofia igav, sest sellel puudub kontakt eelfilosoofilisega ja seetõttu ka filosoofia järgsega. Kirjutatakse tema sõnul pedantliku filosoofiat, milles puudub meeleolu ja kogemus, on vaid kuiv tekst ja teooria. Näen ise sama tendentsi kaasaegses kunstis. Ja sellise hermeetilise ja verevaese kunsti meeleoluks ongi igavus. Ja paraku sellisel igaval kunstil puudub ka tõeline mõju vaatajale, sest keegi peale spetsialisti entusiasti ei jaksa seda eriti vaadata. Kuid mis on kunsti aines? Kui ma sellele mõnikord mõtlen, siis mulle tuleb ikka meelde üks mõte, mille autori ma kahjuks on ära unustanud. Aga see oli keegi Eesti luuletaja. Ma ise kahtlustan Aleksander Suumanni. Tema igal juhul kunagi sõnastas selle, mis on kunsti aines. Ja tema ütles siis, et kunsti aines on armastus, surm ja aastaaegade vaheldumine. Seoses aastaaegadega ma tahaksin ära märkida, et just täna juhtumisi on Arvo Kruusemendi 90. sünnipäev ja tema kevade ja suvi ja sügis ei ole ka pärast ei tea mitmendat vaatamist minu mõelest vähemasti minu jaoks kunagi igavad, sest võib-olla just sellepärast, et neis on nii aastaaegade vaheldumine, armastus kui võib-olla pisut ka surma. Ja siis selle kõrvale võiks küsida, millised teemad huvitavad kaasaegset kunstnikku. Koostasin siin väikese nimekirja, mida ma ei hakka ette lugema, mida ma võiksin veel lühemalt taandada kolmeks. Kunstiteos kui uurimus, kunstiteos kui enesepaljastus ja kunstiteos kui vaimukus.
Nii, nüüd edasi selle küsimuse juurde, kuidas, sest ka väga huvitavaid teemasid ja olulisi teemasid saab teatavasti päris igavalt käsitleda. Ja nende käsitluse kohta, kunstilise käsitluse kohta kaks mõtet. Kõigepealt kunstifilosoof Dennis Dutton destilleerib oma raamatus või Art Instinct kunstinähtuste ilmnemise põhjal erinevates kultuurides sellise nii-öelda kunstiteose, sellised nii-öelda kunstiteose universaalsed tunnused. Ja kui neid tunnuseid vaadata, siis minu meelest on üsna ilmne, et kogu selline avangardi kuulsusrikas ajalugu seisnebki nende tunnuste sellises ükshaaval ümberlükkamises. Igavusse puutub minu meelest nendest tunnustest kõige rohkem seitsmes eriline fookus. Nimelt kunstiteosed ja kunstilised esitlused tendeerivad kõigis kultuurides olema sellised tavaelust välja sulustatud, muudetud kogemuse eraldi ja dramaatiliseks fookuseks. Kunstiteoreetik Ellen Tissanayake nimetab seda eriliseks tegemiseks, making things special, mis on tema arvates selline kunsti olemus. Alles eriliseks tehtu väärib ka erilist tähelepanu. Ja see nii-öelda igavuse esteetika 21. sajandi kunstis seisnebki kõige sagemini minu meelest lihtsalt selle erilise fookuse ära jätmises. Meil esitatakse midagi suvalist, mis ei näi väärivat erilist tähelepanu. Tekitab sellise konflikti nagu vaates selle poolest. Nii, ja teine mõte selle kunstilise käsitluse kohta. Inimene tavaliselt ei pea igavaks seda, mida ta imetleb. Kuid see, mida ja kuidas me imetleme, ei ole üleni sattumuslik ja kultuuri relatiivne. Inimestel on nimelt ka sellised evolutsioonilised kujunenud soodumused teatud asju imetleda. Ja psühholoogid Jonathan Haidt ja Sarah Algo on tuvastanud sellise universaalse, eraldi seisva emotsioonide kompleksi, mida nad nimetavad teise kiitmise emotsioonideks. Minu tõlge isenest on other praising emotions. Ja tegemist on siis sellise reaktsiooniga, mida meis äratavad teiste inimeste erilised oskused, talendid, nii-öelda mitte moraalset laadi kvaliteedid. Ja nende teise kiitmise emotsioonid hulka kuulub tänulikkus teise tegude eest, imetlus teise oskuste vastu ja selline eriline ülendatud meeleolu, mida need tekitavad. Ja need teise kiitmise või teise imetlemise emotsioonid on sügavalt juurdunud kohastumine sotsiaalsele elule. Ja need teise kiitmise emotsioonid valmistavad meile naudingut ja oletatavasti nad on üheks põhjuseks või üheks osaks sellises oluliseks osaks sellise kunstilise mudeli toimimisele kõigis kultuurides universaalselt. Nii siis, kui vaatajad imetlevad virtuoosset joonistust näiteks või geniaalset jutustamisoskust või geniaalset meloodia ja loomise võimet, siis see ei ole pelk kultuuriline konventsioon, mida on tingimata arukas dekonstrueerida. Ja vastupidi, kui inimesed kangekaelselt ei kipu imetlema sellist kunsti, mille kohta nad ütlevad, et seda ma võiksin oleks võinud ka ise teha, siis see tingimata ka jällegi ei ole inimeste selline nürimeelsus või tagurlikkus, vaid on olemas, ütleme, variant, et võimalus, et selleks, et panna, selleks, et inimesed hakkaksid siiralt imetlema igavat kunsti, selleks peaks inimese ajuga ümber tegema või peaksime uue inimese tegema selleks. Nii et mina väidangi, et kuna need other praising emotions, teise kiitmise emotsioonid
mõjutavad ka vaataja hinnangud teose huvitavusele, siis kipub olema selline halvasti teostatud, oskamatult teostatud teos ühtlasi igav või mõjuma igavalt, vähemalt kõigile peale selle nii-öelda spetsialisti entusiasti. Ja lõpetuseks, lõpetan mõne mõttega Harold Rosenbergi esseest Virtuosos of Boredom või igavuse virtuoosid. Suur modernistlik kunstikriitik siis 20. sajandi keskpaigast Harold Rosenberg on kirjutanud. Kriitiku jaoks on teose tühjus võimaluseks demonstreerida oma eksegeesi võimeid ning seljatada muud kriitikud, kes on andnud töö alla kui lootusetu. Tänapäeval ei suuda ükskõik kui suur igavus päästa kunstiteost kriitiku otsustavuse eest, vidada seda põnevaks. Oma tööd tegeva spetsialisti jaoks pole mitte miski igav. Lähivaatluses avaldub ka telefoniraamatu lehekülg või lapike nahka, juhuslike kombinatsioonide, alfabeetiliste mustrite, sümboliliste kujundite imesid. Samuti ei eksisteeri igavust asjaosaliste ega esindajate jaoks. Ja Rosenberg nimetab neid selliseid igavusentusiaste vaatajate avangardiks ja igavuse virtuoosideks. Ja veel lõpetuseks viimane mõte samuti Harold Rosenbergilt, et ta siiski leiab ka igavas kunstis omamoodi mõtte või eesmärgi, mida ma jagaksin ka. Nimelt ta siis kirjutab, igav kunst peegeldab argielu korduvust, väljendusetust, abstraktsust ja obsessiivset detailsust. Sellise kunsti sõnum, ja kuna selles kunstis puudub nauding, siis on igal juhul tegemist sõnumiga kunstiga, seisneb üleskutses temast endast lahti öelda esimese sammuna vaba individuaalse tundlikkuse arendamisel. Nii et mina võib-olla siis soovitaksingi vaadata igavat kunsti kui sellist impulssi või motivatsiooni selleks, et hinnata huvitavat kunsti ja huvitavat elu. Sellega mu ettekanne saigi läbi. Aitäh! Nii ja nüüd on mikrofon minu käes avatud küsimusteks, kommentaarideks, edasiarendusteks, vastulauseteks. Mul on lihtsalt üks selline väike täpsustav küsimus, et kui igavus on objekti omadus, et kas sellisel juhul see omadus on samamoodi ta küljas, nagu näiteks see, et objekt on punane, objekt on kõva ja siis ütleme ka objekt on igav, kas see on nagu samal tasandil või on siin mingi erinevus? Võt, ma ei tea, selles suhtes, et ma väga hästi ei oska öelda, aga ma ütlesin ka, et igavus on nii subjektiivne kui objektiivne, eks ole, et kõvadus ei ole nii väga subjektiiv, või et igavus on nii relatiivne kui essentsiaalne, selles suhtes, et ma arvan, et on olemas mingisugune tunnuste kompleks, mida me saame kirjeldada, mille vähemasti koos ilmnemisel on asi või teos või inimene suure võimalusega igav, aga ma ütleks, et me eseme kõvadus või selline füüsiline omadus kindlasti on nagu ikkagi teine kategooria võrdes, teine omaduse kategooria, teist laadi omadus kui igavus. Aitäh! Veel küsimusi? Aitäh torede ettekande eest! Mul üks neline küsimus. Su ettekande esimeses osas oli niisugune paar nagu igav ja mõtetu. Kas
miks sa selle selle mõtetu sõna sinna panid? Kas sa tunned, et kui sa ütled lihtsalt igav, et sa siis nagu ei suuda kõike seda, mida sa tahad selle igavuse sõnaga ütelda sinna sisse nagu panna, jah? Miks see mõtetu seal on? Ma saan aru, igavuse vastas on, ma ei tea, vastand on huvitavus või midagi sellist, eks ju? Aga missugune siis oleks selle mõtetuse vastand sinu arvates? On see võimalik paaritada igavust ja Ja see on, aitäh, see on hea huvitav küsimus. Et, no ilmselt siit kumab läbi lihtsalt ma enda hoiak muidugi, aga et noh, samas ma viitsin ka ühele definitsioonile kegi Elizabeth Goodstein, kes määratles igavust kui kogemust ilma tähenduseta, eks ole, ja tähendus ja mõttekus on juba minu meelest otsapidi ju küll seotud, eks ole. Võiks ikka urgitseda natuke selle loogilist võimalikust, meil on igavad asjad, aga väga mõttekad. Et see sama Svensson, kelle raamat siin kohe esimese pildin oli, ütleb selle sama mõttekuse kohta seda, et eksistentsiaalne igavus on tähenduse puudumine. Ja seda võiks ka mõtte puudumiseks nimetada. See vastus peaks seal olema, kui seda raamatut toolega lugeda. Et see igavus, eksistentsiaalne igavus just nimelt on otseselt seotud tähenduse kadumisega, milles siis Svensson, noh, nii-öelda süüdistab Immanuel Kanti lühidalt öeldes. Aga noh, see on lihtsalt niimoodi lihtsustatud ja pealiski otselt öeldud, aga võib-olla siis Immanuel Kantist on see asi lahti läinud. Jah, see võib küll niimoodi olla. Ma ise lugesin Svenssoni juba paar aastat tagasi. Ma mäletan, et eksistentsiaalne igavus, kus ta mitte ei leia, et see teisi sõnu võiks olla depressioon ka või vähemasti eksistentsiaalne igavus on depressiooni sümptom võiks just ka olla. Aga selle eelmise juurde igavuse ja mõtetuse või mõtekuse juurde siis loomulikult ma tean ka igavaid teoseid, mis on siiski väga mõtekad. Toomas Manni Võlumägi meelde, mis on tohutult pikk ja igav, aga saad näritselt läbi, siis on ikka on igav ja mõtekas. Ja sellised teosed on kindlasti palju muidugi. Kas on veel küsimusi? Mul küsimust ei ole, aga üks repliik, et hiinakeeles on ka niimoodi, et huvitav on see, mis omab tähendust ja igav on see, mis ei oma tähendust. Siis aitäh sulle, Tõnis! Aitäh!